Mandok mauliate hami di hamu natuatua ni huta na hudapothon hami di tonga ni luat on. Ala dipaloas hamu do hami sahat di gerbang ni luat on. Jala sahat ma hami di bagas ni lagu-lagu i, di bagasan hahipason, jala mansai las hami mulai sian na marhata sinamot sahat tu di ulaonta di bagas sadari on, i ma di ulaon pamuhai ni ulaonta. Asi ma roha ni Tuhanta Pardenggan Basa i. Dipamuhai na uli na denggan ma ulaonta di bagas sadari on. Molo tung adong sala parlangka nami di tonga ni bagasta on, marsomba jari-jari sampulu pasampulu sada ni simanjujung, amang. Molo tung adong na hurang lobi, ba parjolo hami mangido maaf tu hamuna. Mauliate ma roha nami di Ho Tuhan, di denggan ni basaM na hujalo hami, ala tongtong dipangiring-iringonMu hami. Hami Raja Sitinjak dohot uduran nami, di bagasan hahipason sahat tu jabu ni hula-hula nami marga Haro. Tongtong diparboa-boa i mandongani hami. Gabe boi denggan hami sahat tu son. Suang songon i nasida di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha do na manjalo hami. Alani Tuhan, mauliate ma di Ho. Saonari Tuhan, di na naeng mamulai mamuhai ulaon nami, hupasahat hami ma tu Ho, Ho ma tongtong na mamuhai asa gabe buha-buha na uli di ianakhon nami na naeng manjalo pasu-pasu parbagason sian Ho, sian naposoMi. Ale Amang na basa, asi rohaM. Mulai sian na mamuhai sian i Tuhan, di na pasahat adat hami, i ma adat na pinungka ni ompu nami sijolo-jolo tubu na so maralo tu rohaM. Asi rohaM, dongani hami, ajari hami. Baen di hami sada ni roha antara Raja Sitinjak dohot Raja Haro Raja Tupu. Molo Ho do na mian di bagasan hami, molo Ho do na songgot di tonga-tonga nami Tuhan, na boi tupa do mardalan. Alani Tuhan, mangido hami dohot gomos, na denggan di tonga-tonga nami, di antara Raja Sitinjak dohot Raja Haro, di tonga-tonga ni masyarakat, tarlumobi ma Tuhan di jolo. Asi rohaM, pasu-pasuhon ma i. Lehon ma di nasida di maranak marboru, di angka pansamotan pansarian, asa tong martamba-tamba las ni roha nami laho mamuji pasahathon goarMu na badia Tuhan. TambaMu dope naung tamba ni na adong dipasahat hami tu Ho. Mauliate ma di Ho Tuhan, marhite AnakMu Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na rade hupasahat hami, sai godang ma pinasuna. Langsung, langsung. Boru nami, tutu ni sipanganon. Boru nami. Langsung sini. Songon hami nangkin, amang raja nami, pamuhai na uli na denggan ma on. Sada ulaonta di bagas sadari on, di tiar ni ari on. Sai sude angka na pinasinta ni rohanta, tarlumobi ma di anak dohot na naeng parumaen nami laho tu bagas joro i, annon tu joro ni Tuhanta na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon. Sadia pe nuaeng tu patupa hami on. Songon hata ni natua-tua, sititi sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon pe nuaeng na tupa na so sadia, godang ma pinasuna. Mambuhai na uli, mambuhai na denggan. Songon pe na boi dipasahat hami. Dengke sitio-tio, dengke mangulu, sahat na uli, sahat na denggan, i ma da. Di boru nami tingki on. Mauliate. Ai, holong na itu pula. Ai, tentang bapak ni mana? Iya, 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 iya. Agus, bagus, ya. Lihat aja. Ambil, ambil. Selesai. Nanti ini ada. Nah, ini kan nanti apa? Bisa pakai sendok, bisa pakai sendok. Nah, dia lang ulang. Sendok, sendok apa? Kamu ke sendok ini. Kasih, kasih sendok satu, satu. Makan sepuasnya.